Hehe. Yo, what's up guys? Bertemu kembali lagi bersama gua Muhammad Dimas Al-Farji. Dan yang seperti biasanya di sini gue bakalan nge-reaction video-video lucu, video-video ngakak, video-video gak jelas, video-video random. Tentunya di TikTok dan di Instagram. Dan kalian yang nonton video ini, yuk subscribe, like, comment, and share yang sebanyak-banyaknya ke teman-teman kalian, ke saudara-saudara kalian. Yuk sekarang di subscribe. Dan yang seperti biasanya, yuk like video ini biar gue tambah semangat, tambah seru, tambah rajin, tambah kreatif, tambah lucu buat upload video gue yang terbaru. Dan kalian yuk follow akun media sosial gue, ada TikTok, ada Facebook, ada Instagram. Nanti gue taruh linknya di deskripsi video ini. Dan tanpa perlu banyak bacot, banyak basa-basi, ayo langsung saja kita ke videonya. Udah sampai mana aja nih videonya? Dia ketawa tuh karena di video. Gak tahu. Iya, karena di video. Kena diem aja ya. Kalian sadar sih, cewek zaman sekarang itu umurnya itu pada, kalau SMP atau SMA tuh kan masih di bawah 17 tahun. Tapi lekukan tubuhnya tuh kayak udah yang dewasa banget, yang udah di umur 25 ke atas gitu. Makanya gue suka. Aduh, ceweknya baik. Oh iya, aduh. Mbak, lo lagi ngeraba? Mbak, ada ya lagi ngeraba apa deh? Anunya. 80-20k. Iya ya, kenapa ya? Kalau kembang api itu harganya tuh mahal banget, tapi ya meledaknya segitu, gak sampai ke bukan sampai kebakar, tapi percikan apinya itu gak sebesar sama tabung LPG. LPG itu harganya cuman, kalau sekarang itu ya harganya 23, 25-an, tapi meledaknya bisa merambat sampai ke rumah tetangga. Berarti terbalik ya. Iklan sama ini nih, backsound ini yang pakai plastik itu, kalian pasti tahu yang pakai plastik itu, yang lagi acara konser gitulah. Guru olahraga, kaki dibuka selebar bahu. Buat apa? Open kah? Ih, cantik banget. Pakai masker mah cantik emang, apalagi kalau udah dibuka, beda lagi wajahnya. Tapi cantik loh, bener. Subhanallah. Hehe. Coba lihat. Emang bener, Indonesia itu disatukan oleh link bokep. Kasian. Tolong bukakan, kata si emaknya. Itu bahasa Sunda. Bahasa Indonesia.
Tolong bukakan. Oke Google. Oke Google buka YouTube gitu. Oke mah buka, bukakan Yusuf. Bukan YouTube. Oke Google. Oke buka bukakan film si ongsang bos we. Sep. Cik balik atuh Google gitu. Lu bener atuh buka. Mah buka. Aduh, ini anaknya juga nih. Harusnya ngejarin yang bener. Temenin joget yuk, ayo. Mau dijogetin. Ini iklan aku salah satu iklan terbaik yang pernah ada. Udah sampai nih. Minum aqua dulu? Nanti aja. Oh, Delegasi Jepang. delegasi Jepang. Selamat datang. Ini Pak, ya emang bener paling terbaik, paling masuk akal. Pak, jangan panik, Pak. Ada yang bisa ngomong? Saya Pak. Saya, Pak. Jepang. Aduh, masuk akal juga. Ini yang kasih pertanyaannya yang nggak lengkap, yang nggak detail gitu. Jadi dia pikir dia overthinking, mungkin dia Jepang bukan pakai bahasa aslinya gitu. Anjir panas itu. Habis hitam pelekau. Mau tidur malah keinget. Oh ini gak masuk loh. Aduh, di luar nalar. Raka kan panas kalau jualan es, kira-kira laku enggak? Salah satu contoh pengikut. Oh, pengikutku. Yang jadi masalahnya di neraka ada air enggak? Gitu aja. Jangan ribet-ribet. Ada air enggak? Ada plastiknya enggak? Ada wadah tampungannya enggak? Itu. Ada juga batu, besi, api, lahar. Woi takil. Ngebagi takjil, kenapa gak ada yang mau ya? Cir pada gak mau, mungkin dia bukan sombong ya. Mungkin dia udah kaya atau udah di rumah udah nyiapin itu istri-istrinya, takut dimarahin mungkin karena gak dianggap takjil buatan istri. Ini masjid. Ya, Ini masjid. ya. Ya gue ikut setan aja dah tuh. Gue ikut setan aja dah. Ya, saya bingung mau jumatan di mana. Ini masjid ada dua. Gimana? Masjid ada dua. Gimana? Setan. Iya. Biasa ikut abang aja. Iya ke neraka. Ayo. Kenapa sepatunya diangkat? Banjir lah. Ceritain mimpi paling aneh yang pernah kamu alamin dan kamu masih ingat sampai sekarang. Jumatan bareng ya. Kalau gua itu mimpi paling aneh, ya tentu biasalah seorang lelaki. Dan yang paling aneh, gua itu mimpi sadar. Gini. Gue itu mimpi, di dalam mimpi teh gue di dalam hati atau ketika berbicara itu, oh gue lagi mimpi. Nah, gue selalu gitu. Atau pas lagi kecil ini mah dikejar-kejar sama kuntilanak, sumpah ya. Itu mah pas bangun minta ke mama, mama tolong
masukin kelereng ke dalam botol. Sampai gitunya itu. Mungkin sembari ngelindur dan takut. Gak tahu apa alasannya gue ngomong itu mah. Aduh, ternyata memang benar. Terlalu menyukai seseorang itu Seorang. lupa cara menghargai Iya, diri sendiri. bener. Dan pada akhirnya kita yang capek sendiri. Iya, emang benar Mbak. Aduh, Terima kasih udah memang mengingatkan. Kau ni apa? Tinggal sini ke? Iya. Hah? Shu. Tinggal sini. Enak banget ya pacaran sama yang lebih tua, pasti perhatian banget. Ya namanya juga kan lelaki harus lebih tua, bukan tua maksudnya lebih dari 1 tahun boleh, atau lebih umurnya lebih dari kita, tapi gak tua-tua amat sih. Aduh, coba kenapa itu memang akhirnya harus gini, biar kelihatan gede kah? Hah? Tapi emang gede. Kebalik. Dan kenapa dijambak? Salah aja, jangan dijambak segala. Jatuh loh bang. Oh dia lagi BAB. Dia lagi BAB, dikagetin sama yang di belakang. Kirain dia harimau atau babi. Waktu gladi. Berhasil. Berhasil. Waktu gladi pasti berhasil. Gladi bersih itu pasti berhasil. Karena waktu tampil. Mungkin dia panik anjir. Malaysia resah anak mudanya banyak yang pasti bahasa Indonesia dan daripada bahasa Melayu. Emang benar kan, antara dengan nyanyian dengan lagu itu kan, penyanyi Indonesia itu banyak yang terkenal di Malaysia, atau para artis-artis itu terkenal di Malaysia gitu. Jadi lama-kelamaan pasti bahasa Indonesia, dan khususnya di media sosial. Dan warga Indonesia itu lebih banyak dari Malaysia, maklum saja ya, maklum saja. Mereka pasti bahasa Indonesia karena orang Indonesia itu orangnya itu pinter-pinter, lucu-lucu, kreatif gitulah. Bukan ngebanding-bandingin ya, tapi ya itu faktanya. Saling mengasihi, udah saling dekat-dekat, kita saling mengasihi kan. Hah? Apa itu, siapa tuh? Ada apa tuh? Protes ya? Ada yang protes. Kalau mengasihi, maaf pak, teriak ini. Batuk. Oh gitu. Saya kira ada yang protes. Oke, Om, terima kasih. Nah, ini penutup tidak mengasihi, udah. Ada lawan. Oh ini dance perindapan itu pada kagak jelas tuh. Ada yang terbang, ada yang ke belakang. Ngerusak spanduk aja. Amat dekat tuh. Di dalamnya. Cuma 2, 4, 6. Nah, itu loh. Ada kartunya. Emang apa? Siapa? Wow, Lisa Blackpink. Bukan Ronnie, itu Lisa Blackpink anjir. Gue gak tahu, bukan. Gak tahu Lisa, gue gak tahu siapa. Gue gak tahu personilnya Blackpink siapa aja. Tapi yang pastinya bukan Ronnie. Ada yang pacaran, jangan di skip. Oh Jina, pandangan pertama.
Tetapi Cina takkan berubah. Dosa. Sosial maksud. Aduh, bener-bener. Spaceship. Aduh, gue takutnya ada terowongan tuh. Ini bukan hari kiamat ya? Istighfar banyak-banyak baca doa. Iya. Apa ini ya hari kiamat saya? Gimana sih? Ini bukan hari kiamat ya? Itu tangannya kemana? Udah tangannya kemana? Aku sunat. Nah, sunat itu mantap guys. Tapi habis ini boleh ngentot lah. Masih kecil dan gak punya air mani. Aku pasti akan memenangkan berikutnya. Kita lihat saja nanti. Oh, amat tiket tuh. Hati-hati ya. Ya. Yang penting mas itu mimi susu tapi yang panas banget. Jangan yang asli. Juga maknya sayur. Iya. Sayur satu panci. Satu panci. Jangan pakai nasi. Sayurnya aja. Oh, amat tiket tuh. Oh, ahli gizi, iya bener anjir. Yang penting mas itu Mungkin dia mimi sepi job susu tapi yang dan panas dia lari ke banget. jalan Jangan yang buat asli. nyamperin para pengendara. Oke guys, itu saja video gue hari ini. Terima kasih yang udah nonton dari awal hingga akhir. Dan gue gak bosan-bosan buat ngucapin yuk subscribe, like, comment, and share ya. Sekarang di subscribe dan di like. Dan apabila kalian mempunyai video-video lucu, video-video ngakak, video-video gak jelas, yuk sekarang kirimin saja ke akun media sosial gua yang sudah gua taruh linknya di deskripsi video ini. Dan gue mau ngucapin minta maaf apabila ada perkataan tingkah laku gua yang kurang enak di hati kalian. Mohon dimaafkan karena gue manusia biasa, banyak kesalahannya, banyak kekurangannya. Ya, mohon dimaafkan. Dan itu saja dari gua. Terima kasih. Bye bye.